Yes. Good morning, good morning, everyone. This is Mega Comrade broadcasting live from Dallas, Texas, United States. Today's date is Friday, May 12, 2023. 17 days to our president-elect inauguration, no other than Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. First of all, I want to thank God Almighty for making it possible for us to be alive today. The fact is that, Destiny, how are you? The fact is that truth is very bitter. I acknowledge your present aspiration. God bless you. Abraham Sunday, God bless you. I acknowledge your presence. God bless you. So if you don't comment, I'm not going to know if you are there or you are not there. So it is better you comment in order for me to acknowledge your presence. So that being said, Edwin Igebo, God bless you. I acknowledge your presence. Felix Ejiro, Richard Boy. So God bless you. Let me just use few minutes while I greet my fans. If you are a true fan and you are out here watching, just say yes, you are a true fan. Are you a true fan? Number one question for the day. You know what I'm saying? So let's see. I see Cynthia. Cynthia, my wife namesake. Cynthia, I don't know if you are married. If you are not married, come and join me. So that is it on that one. So that being said, guys, let me see answer. Okay, Karim is a true fan. God bless you. King is a true, is, you know, Frank Uye, a true one. Felix, a true one. Yeah, I can tell. Monday Blessing, a true one. Collins Osazuwa, a true one. Flora Osanyade, good evening. Julius Flash, yes, a true one. God bless you. Let's see more. Let's see more. As you are doing that, Edwin Igebo, I already know that one, a true one as well. Let's continue. That's right. God sent E Osifwa, a true one as well. God bless you. Please, if today is the first day you are watching Mega Comrade, as you know now, it is now clear on social media that Mega Comrade PFM is the only blogger, is the only social media influencer who is 100%, not 99.9, 100% honest. I tell you how it is. Hate me or like me, because a honest influencer, people attack them. Their Facebook just, like my Facebook now, is being 100 and something thousand follower for many years. He has not, he's just there. So I left it. Go create an, I mean, start another one. I have a lot of account, but if I see that this one is dead, I'll just leave it. Go create another, I mean, start another one. So that is what I'll be doing. What I'm going to tell you now is for you to like and follow this page, Mega Comrade Clement Eranomigho Edegbe. I want you to follow it because very soon we are not going to be broadcasting from any other channel but this channel only. I repeat, very soon we are not going to be broadcasting from any other channel but from this channel only. So the earlier you follow us, the better it is. Then number two, on Facebook, on YouTube, I need you to subscribe to our YouTube channel. Please do whatever it takes to make sure you do it properly. A lot of people call me, "Epa, I don't see you on Facebook. I don't do this." Fine. Please hit your notification bell icon. Whenever you subscribe, press the icon of the notification bell so that whenever I am online, you will be the first one to be notified. Then make sure you hit like and follow at the same time. So that is the way you will get notification whenever I'm online. You calling me, complaining, you have not been seeing me, it's not going to change anything. You have the power to change it. It's in your fingertip. All you just have to do, hit the notification button, you know. A lot of people want to know the truth about this situation that is ongoing in Nigeria. That is the fact. Because all these social media blogger, all these comedian, social media comedian, they are supposed to be making comedy physically for people to see them, for people to enjoy them. That is their normal work. But right now, all of them, they are now on Facebook, YouTube, Instagram, using Peter Obi to make money. That is the fact. They lie to you all in order for them to make money. I told you all right from time, there's money in Facebook. I don't make money. I'm going to show you what I make. YouTube, there's money in YouTube. I don't, because terrorists, Albert Obaze destroy it. I don't. A lot of people are making money. Some make 10,000, 20,000 a month, 30,000. I don't. I work for my money. So there's no reason for me to come to social media and start lying to you, because I'm not using it to make money. So whatever you hear from me is what I know, and that is the truth. People that come on air and lie to you are those who are using it to make money. That is the fact. You know what I'm saying? So, that being said, in fact, let me just quickly show you something. Me, when I tell you people, I'm a honest man. I don't have time to lie. I will show you 1 month, 2 months, 3 months, 4 months. I know there's money on YouTube. I don't make it because terrorist Albert Obaze damage it, he destroy it. So I'm gonna bring out, where is, I'm gonna bring out this, quickly bring it out. I'm gonna show you. You can't lie on this one. You just see the money I make every month. Then you'll be shocked. So you sharing my video or not sharing my video has nothing to do with me. It will not impact my life because I don't depend on Facebook money. Let me, YouTube money. I work really, really hard. So just for the message to go out, that is why I keep telling you, share the video in order for others to know what is happening. But a lot of people, they took it like, oh, okay, let me just go here right now. Screenshot it. If you look at this right now, this is my account right here on YouTube. This is YouTube Studio. It's approximately estimating $163, $166 that maybe you, a mega company with me. You see it? Okay, look at it. Just look at the month, ongoing, $46. April, look at it. Look at how much is April right there. Look at it. You see it? Look at it to the month. I don't lie. So, as you can see, let me go to the other account. That is the main page. Let's go to the second page. So I'm not doing this because of the money I am making on it. So when I tell you that people are lying to you because of the money they make, look at the other one, PFM TV. Just look at it. You see it? $12, $46. You see it? You cannot lie. You see, he's telling me this month you're going to make $37. That is what he's telling me. He said this month you're going to make $37. So you can see that God have blessed me. And then for terrorist Albert Obaze to do this damage, because I have more followers than all of them when they started. All of them. All of them. But the same follower that was there is reducing because of censorship. They don't see the video. They can't share my video. Some of them trying to share it. It's difficult for them to share. So, ọmwa no ria ma igho wa, no mogere ria. Or we no ria money, or ga money. Person that spoil others' own, destroy others' own, and want his own to be good for him or her, will it be good? So when you see people are praising such people, you have to think twice. You have to think twice. You have to think twice. You say, "What is going on here?" I open another page. You are, Rise. I open another page. Immediately I open it, Albert will send all his boys to report the page. Facebook will close it. Albert have closed more than 20 pages. Immediately I open it, there's PFM TV that me and Omobume Umoru were broadcasting from. The viewer, when immediately I open the viewer will come, bah! It was blowing. The day I feature Comrade Tony Kabaka, when that day was the day terrorist Albert Obaze damaged that page. Because he just envy you. Jealousy. For no reason. People will say, "Epa, don't even talk about him." It is difficult because it's a part of the bad history. It's a part of the bad history. People will tell you they know how to do Facebook, they know how to do this, they be Facebook this. It's all lie and mouth. Nobody want others to grow. Nobody want others to prosper. Mostly, especially Nigeria, Edo in particular. I am the one that come on Facebook and tell everybody, "Come on Facebook, come on Facebook, come on YouTube." I'm the one. I'm the one. I'm talking of better thing, Shaniki. You are talking of Peter Obi. You see the problem? You see the problem? I'm talking of my own problem. You are there bringing Peter Obi. Peter Obi don't know you. Eh? Peter Obi is not your father. Peter Obi will not give you food. Shani King, you are my son. He will not give you food. I better leave this Peter Obi matter. We are coming. So when it's time, we'll talk about it. So, guys, as you can see, for almost 6, 7 years, it is not easy to fight for the poor. One thing that I've come to learn along the way is that the reason when I was growing up, nobody fight for the poor. I was thinking, what is going on? What is going on? Why is it that the rich don't care about the poor? Then I said, okay, there are bad poor, there are innocent poor citizens, there are bad poor citizens, evil poor citizens. Because of their evil, God punished them. He made them to live the way they are living. But there are innocent ones. Then I came up, I said, okay, we are fighting for the innocent poor citizen. Little that I know, when the innocent poor citizens survive, they will turn around and join the oppressors. They will join the oppressor and start fighting you. Who were the people that the rich were using to fight me? It was the same people I fought for. There is nobody in Europe that People Freedom Movement help did not touch. At least 80%. Either you are looking for a visa, oh, you are going to do Nigeria passport, oh, or you are traveling to Nigeria airport, oh, or anything. Oh. People Freedom Movement help de-escalate, reduce the number of corruption, the way they used to do it openly. But who are those people that turn around and start saying People Freedom Movement is this or that? Are the same people. If they are not the same people, but they are supporting those that were destroying PFM. Since PFM withdraw from public activism, there have never been another movement that could do it. Please share this video. There have never been another movement that could do what People Freedom Movement did. You know what I'm saying? So if there's other movement there, tell me, give me this name. Tell me the name of the movement. Y said, I can build it for you again. Okay, if you can do it, send me a WhatsApp message. WhatsApp me your name at +1 469 618 2990. My number is in public domain. I don't hide my number. I don't change my number. You know why? I am too clean. I am too clean. I am not scared. Oh, this person will call. No. So WhatsApp me. Destiny, write the number there. +1 469 618 2990. Okay, let's go to Facebook account. Let me show you something right quick. In the past 14 days, it's not even up to 14 days this month. I want to use it because that's the only way I can show you. In the past 14 days, It's not up to 14 days this month, oh. Or let's do 7 days. In 7 days now, this is what I get in Facebook. I want to show you. You're going to be shocked. In 7 days. Okay, look at it. You see, $69. I don't lie. I don't lie. I terrorist Abatobaze destroy it. I don't lie. This is what I got. But he's happy. He make 13, 14, $15,000 a month. Don't let nobody fool you. You see all these people that are coming out. Obi, Obi want to do this. Obi, oh, you don win. Na lie o. They are making $20,000 a month. Na Eranomigho talk am. Only 1 month that I have make over 2,000. That was about 2 years ago, a year or 2 years ago, when I was traveling to Nigeria a month or 2 months to. That page was open. When it was open, immediately terrorist Abatobaze saw it that I will do a video. Immediately I come out, it will be 30,000. It will be 20,000, 10,000. Immediately, he unleashed on the page, People Freedom Movement. I started doing live video, like full video today on that page now. Why? Because I'm trying to see if there's a way I can work on it. Because I keep spending money on it, on Indians and all that. I keep pumping money on it. I'm looking for a cyber person that really know. I am a security person. I'm not a computer savvy, you know. I am just a common basic. No, I have a common basic knowledge of Microsoft Works. That's it. That's it. And with this broadcasting that I'm doing, that make me to go into computer a little bit. If not, I'm not a computer engineer. No, I'm not. I'm a security officer. I'm an investigator. So that is it. I did not come here, come on air to talk about this today, but for some reason, the only way people will understand the truth, you have to give them, show them the example. Please, when I say share the video, the reason why I keep saying it, because I know when you share, it will not go. You have to repeat sharing through by messaging. Take your time, do it by messaging, by every platform. You go to every WhatsApp platform, among 200 people, maybe they will allow one to see it. That is called censorship. That is called censorship. I don't have cyber army, cyber criminal. I don't have. But terrorists, Abatobaze have them. They have a WhatsApp group. All the cyber criminals, where they discuss, oh, they are going to unleash on this page today. You will see 50 people with more than 200 accounts. They will unleash. You see comment. That is what they do. They lie, they destroy, and make money out of it. I cannot do that. I have children. I can't do that. Some people don't care. So that is it on that one. So, guys, when I come out and told you people that the election is over, a lot of people were not happy. They were not happy. They were angry. Then I asked myself, why are all these people angry? Then I realized that because I told them the truth. Okay, my question to everyone today, why is it that people don't like truth? They know that what they are hearing is lie, but they will like it. Why? That is my first question. So, okay, thank you, Odion. He said you are very right. Let me see if that guy sent me a WhatsApp message already while I am on Facebook right now. I have not received any WhatsApp message from you. I did not receive any WhatsApp message. So I hope you'll be able to send the message. Okay, let me go ahead and share this video. LP. Today, what we're going to talk about is about LP. LP Peter Obi court case versus APC. Then we have another one, Peter Obi obedient versus true obedient. Why do I come up with that word? Because I am obedient to Nigeria as a country, my motherland. I am obedient to the constitution, to the law. I'm a law-abiding citizen. I am obedient to the extent that I don't care. After the election and the INEC, Nigeria INEC, certify the election, all I have to do is to support whoever that is elected. Like, if you all remember, if you all remember, underline this word, in 2020, when they announced Governor Godwin Obaseki as the winner of Edo State gubernatorial election, what I did, I came out, I told the people, I said a win is a win. Whether it's fraud, it's not fraud. Shani King, can you testify to that? Let me wait. If you people heard that word, just type, it's true, you hear it. So, for me, I will continue to pray for Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, for God Almighty to give him the power and the strength to be able to pilot the affair of the new office God have assigned for him. He did not choose it by himself. If it is the will of the people or most of the obedient, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wouldn't have even make it. People were on the street. You know, they were on the street. I am a person that, let me tell you, I follow law. I respect law. I am a law-abiding citizen. When Obaseki was announced as the winner, I came out. People were angry. I said a win is a win. Why they no announce Pastor Sagi Ize-Iyamu? Make Obaseki dey fight am. Thank you, Shani King. He said yes. You heard it. Everybody was there. They saw me. So when they also announced Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, I say a win is a win. If na ring, you ring too. I know that I cannot ring. That is why they chop my money. I'm just crying. I did not go to court. People told me to go to court. I did not. Because I know the judicial system in Nigeria is corrupt. The court himself are more worse than the police, the judges. If you think what I'm saying is not true, go and verify. So I am going to open my phone line up. Tell us about this Peter Obi case. About this Peter Obi case, where it's going to go before I will start talking today. So I am going to give you an audience. Here is the number right there in the screen. Pick up your phone and call now. Tell me your own. Oh. Not when I see my own, you will be crying. Okay? So I am going to take 5 minutes to go ahead and share my video to all the platform for them to see it. Normally by now, this video would have been 400 already. No, I don't remember the last time. You know, normally when I'm on air, 20 minutes already 2,000, 1,000 plus. So that is it. I do not want to. I'm telling you now, I'm giving you opportunity to call now. Not when I start talking, then you will be calling. I will block you. So before we do that, let's play this music. You will enjoy it until before you call. This is what I want to play. You see Lagos how e be? Go there now. You no want to come back unless you no get accommodation. The man wey wan run sef, Labour Party. He no fit stay in Anambra. He moved to Lagos. And I am his landlord. I no dey worry am. I just dey wait for the day I beat am for election. Hello, caller. Hello, caller. How are you? How are you? I'm okay. Your name and where are you calling from? Larry, your name, Mudia, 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 California, Mudia, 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 Mudia. Oh, Oswana, go here with a bit. Where we? Am I my phone? Ah, mo itu where we're calling with a bit, we're calling with a bit. Mudia no tell me no ya where tiebo. We're calling it. Tell me no ya where tiebo. That is Obidient for you. You see them? That is Peter Obi Obidient. I say my name, carry me dey go. Anywhere Jagaban dey, carry me dey go. Anywhere city boy dey, carry me dey go. Oh, my name, carry me dey go. I say my name, carry me dey go. Anywhere Jagaban dey, carry me dey go. Anywhere city boy dey, carry me dey go. Oh, my name, carry me dey go. Obi. I say my name, carry me dey go. Anywhere Jagaban dey, carry me dey go. Anywhere Wait, what's your, why are you insulting? Why? What's your not able? What's here? Damio. Wait, wait, what's your not? You know what? No, ma, Damio, no, ma respect it, boy. Damio, okay, you are not blocked. Ogun boy, don't phone ya. You see? That is it. Ogun here, boy. Hello, caller. Mama, we may hear. Hello. Hello, Mega. Hello. Koyo, I'm on live video. I don't know if you are aware. No, I'm not, I didn't know. Okay, I'm on live video. People have heard your voice, so they, you know, everybody know Mama. They know Mama H voice. So, okay. All right. Then you tell The people that call themselves Peter Obi Obidient, all they do, they insult you, they call you, they want to force you to do what they want to do. If you tell them the truth, they don't like it. They only love lies. You tell them lies. Just like one now, Okpati Emana, Obi don't know. Ona arobi ra, ona arobi ye. And owa da tie tie boni ra bi ye fo na, Obi do. Agbona lo hin ave do na. O si eni ana de yeke. Because unyi me dan ni awa gwa wole Morocco. So, no, ya wa ya pe o pere. Election is over. Come and tell me the reason. No ya o we Peter Obi or record. Ni agwata. They will say, Asiwaju is a dual citizen. This is, they don't have one, they don't have a case. Yeah, I mean, they went to court, they said election was a fraud. It's a fraud. Okay, fine. Come and prove it. Here say court, here we na Guinea passport. Or they prove a fraud election. Mama, issue argue. Huh? Mega. Eh? From fraud to Guinea Conakry. Now so he do drug. Now so that one when he cost so that one don't finish you. That one again. That boy, now the boy that just insulted me, is he not a drug dealer? Mama H, me, I'm tired. I'm tired of all these people. Imagine, Shani King is here now. You see the caller. Now Obidient. He just call, I dey respect him. He continue to insult me. Is that person not on methamphetamine or on crack cocaine? Is that how they want to come and rule Nigeria? Mama H. Hey, there, Magba, hey, there, Magba, what you need to do when they are just speaking like that, the only thing that I'm keep telling you, you give them enough time. Ofian, this is your platform. You are Because very I right. wanted to respect them. Shani King is here now. How can you respect people that does not respect themselves? When you see where the call is just going to, you just cut it off. You block his life. So block his generation. His generation is blocked. I'm going to bring out his number right now. People are going to call that number. My fans are going to unleash or insult on that boy. Because my man need Ogun or Ogbera, you know, Gbemeyo. Now Ogun go kill your papa. You go, this person wey just call, you go kill your papa, you go kill your mama, and he go kill your generation in Jesus' mighty name. Amen. All you die of your, or I will be you die of your, all you perform. He said, he said, he said, Tinubu ogbu, na Tinubu head go kill you. Tinubu head, na Tinubu head go kill you. They don't know what they did before. The sins of their forefathers, all long here, You can imagine. You just call. I'm older than your father. Your own father, I'm older than him. You just call. As he tell you, come down, tell me the reason why you are angry. You are insulting your head. Eh? So let me bring out the number. Mama, hey, stay on the phone so that let me give the people the number. His number is +3 +1 310 744 7727. +1 310 744 7727. Destiny, write that number out. I want all my fans to call this number, call him, rain curse on his generation, rain curse on his fatherhood, rain curse on his mother, rain curse on his family, entire family, rain curse on every, even his wife if he's married. The women, all of them, they should naked and lay curse on this boy. I did not do him anything. I came in a good faith. Come and tell me your grievance. Is that a bad thing, Mama? Otemenoga? If he damn it, They don't know Nigeria history. If they know Nigeria history, they won't be doing what they are doing. Eh? They should go and meet the British. I even respect her. Say, ah, oh, you are obedient. Tell me the reason why you are angry. Ona swe bo, wetin years wo, years wo. Can your father do social media? Eruwe agmo, agmo mayen. Eruwe I No, like, he himself, can he come out to the public and speak? Eh? Nine, nine. You can imagine. They don't have a wound, I am where I have here. I wear you wa gbe wo de ko, they kill am for Lagos. Are you there? Are you there? I will never cry for anybody that die again because you don't know what killed them. For people like that. Huh? So you don't know the sins he has committed. Can you imagine? Otemenoga, long time. How are you, Mama H? Everybody, you all show some love to Mama H. Mama H. Mama H, oh, when I don't Obafo. Go and take some garlic. Egbe woman. With garlic and ginger. Mama H. Why is it that Peter Obi is not telling his follower the truth? Only him know the answer. Okay. Only that man knows the answer. How you sure they have not been giving money? That this idiot That is what we are. That is what we are hearing. We are hearing that he went to court for settlement so that they can be able to settle him. But we don't know how true is that. That is a fact. Not be Naija. Okay. All right. Let me continue with the program. You can watch me. Okay. All right. Where's your time? I'll go and log in now. One log in. I saw your missed call. Oh, yeah, me call you. You know, when me call you, you know I love you so much. Eh? Everybody know I love Mama. Baba H, you know I love you. Eh? Sisterly love. Ah, waha. Baba H, don't say that. You get sisterly love. Oh, yes, yes. Sisterly love. Social media sister love. All right, bye-bye. So, my people, you all just saw what happened a few minutes ago. That is exactly the behavior of the evil Obidient. So, hold on, guys, hold on. Let me quickly just take care of Take care of some business. Please, if you want to respond to someone, please type the name of that person so that I will not be thinking you are responding to my fans or myself. Now, wow. I don't know how we can educate these people. These people are completely brain dead. They are completely brain dead. LP, Peter Obi court case versus APC. Peter Obi Obidient versus the true Obidient. That is what we're going to talk about today. It's no longer a news that Obidient are always against someone that is saying the truth. Today's video has just proven it. I repeat, Obidient, Peter Obi Obidient are always against anyone that is saying the truth. Election have been satisfied by Nigeria INEC, and the countdown begin. 17 days to Asiwaju Bola Ahmed Tinubu presidential inauguration. That is a fact. Nobody born out of a woman can change that. I gave Obidient chance. Come and tell me the reason why you are still angry. Me that lost millions of millions of millions in Nigeria. What APC did to me. But yet, I am not as bitter as this so-called Peter Obi Obidient. Shani King, if Peter Obi, if they no swear Asiwaju Bola Ahmed Tinubu in, if they no swear am in on the 29th, I will give you $1,000. Shani King, I bet you. As you are a son, you are not listening to your father. What I see in the next 200 years, you will not see it. If, listen, back on the 19th, I mean on the 29th, if they no swear Asiwaju Bola Ahmed Tinubu in as president of Federal Republic of Nigeria, I will give you $1,000. Social media. $1,000. Are you game? If they swear am in, you pay me $1,000. Say yes, you will pay. Let me put it on air. With mayor. See these people. See, the more you people begin to show more hatred towards Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, that is the more I will be loving him. That is called oppression. You people are oppressing him. He's an elderly man. I want to old like him. I want to be older than him. I want to old up to 130 years. Everybody will grow old. For some reason, one or two problems will come in. It's not the beginning. It's not the starter. Not being starter. Why are you people going after the elderly elders? Why are you people going after the elders? Eh? Shani King, I'm waiting for you to respond. Are you in or you are not in? Come out. Warrior. Come and say it. No, no, Obidient are not fighting Obidient. Make una take know say this Obidient people, Peter Obi Obidient. I will differentiate it. Peter Obi, the LP, LP, Peter Obi Obidient. They no get respect. Very ungrateful people. Nothing wey you go do for them wey they dey value. Immediately you tell them the truth, they will unleash on you. LP, Peter Obi Obidient. They are disobeying our country. They are disobedient to our Nigeria constitution. They are disobedient to the progress of Nigeria. All they want is their own radical way by force. Imagine. Look at that Edo boy, Emeka. That boy, nothing wey e no do for this disobedient citizen of Nigeria. Nothing wey Emeka no do for them. Immediately the boy see the light. He keep, I think he's listening to me when I keep saying it, nobody born out of a woman can stop Asiwaju Bola Ahmed Tinubu inauguration. The guy know say Eranomigho, anything wey I talk, e dey happen. The guy look, he check the whole system. The guy dey read weather. He know how to read weather very well. He read where the weather, the wind is blowing. He decided to say he save his life. Na there all this stupid, stark, illiterate, so-called disobedient social media comedian, all of them, some unrepentant human trafficker, prostitute, they start raining curse on that boy. So everything wey that boy do for Obidient, everything went down the drain. All the suffer, he suffer for Peter Obi. He spend his own money like I spend my money. I spend my money for Asiwaju. I spend my money for Southern Agenda. Southern Agenda. I spend for Peter Obi. I spend my money for Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. I spend for two of them. My own money. Obi own went down the drain. Immediately, Emeka speak the truth. No insult. These people no insult am. And the boy don't know how to handle them. The truth is that forward ever. Forward ever. Hence you are on the side. Wait, una wan make e dey insult Asiwaju. Una wan make e come out, make e dey rant, dey curse Asiwaju. When they go pick am up, una no go dey there. When e go run comot for Nigeria, you people will be enjoying in Nigeria. I have lived it. You have a Facebook, you have YouTube, you have Twitter, you have account, you no take your own record. You no go do your Facebook, make you promote who you want promote. Person wey dey promote who you want promote, you say you want kill am. When Tolu Wanyawa, Tolu Wanyawa, let me tell you, the more you people criticize, damage, insult our president-elect, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, the more I go closer to him. The more I support him more. The more you people oppress him, I want to be old. He's an old man, so what? If he like, make him hand dey shake. If he like, make him leg dey shake. If he like, make him head dey shake. So what? He's still smarter than your father. He's still smarter than your mother. He's still smarter than your entire generation. You people are just envying. Na enviousness dey worry una. Una dey envy Asiwaju Bola Ahmed Tinubu because the wealth wey he get, una papa dey tie him hand, dey tie him leg, he no fit get am. Na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu spoil Nigeria. Na Tinubu spoil Nigeria. Ah, disobedient people. Peter Obi disobedient people. Na Tinubu spoil Nigeria. That is my question. Why e be say person wey help una, person like Emeka, he only say the boy wan survive. Una begin dey insult am. Una begin dey record no name wey I no dey watch una video. Na people dey call me, come tell me. No name wey dem say una never call am. How many devil batters una? Ungrateful people. Na Shani King, na this kind of people you dey follow. Eh? This kind animals that call themselves Obidient. Foolish people who no want better for Nigeria. Una no go ever win anything again o. Una no go ever win anything. Na Tinubu spoil Nigeria. See this one. They write say na him bring Buhari. Na Tinubu and Buhari na the same name dem dey bear. Ewu. Meh. Na Tinubu be Buhari. Na Buhari spoil Nigeria, no be Tinubu. Na una no bring Obaseki come. Una no bring Obaseki. Una no bring Obaseki. Obaseki wey dem dey carry now, dem dey carry am. They want rebrand the name. You cannot rebrand a name that have been damaged. That name, he don damage am by himself. Na Tinubu spoil Nigeria. Your name and where are you calling from? Era no amigo. Wa gbe o. Awabera. Awera no mi wo mari epa yo. Wa hun dun aye che bonu eba. You for say epa. Oh, Maliga. Awa boa. Wa mu phone wa ti me era no mi wo wo e me nini. We block you we. Wa hun dun a. Lack of no respect. We wa block you we. Ofo. Na Tinubu spoil Nigeria. Eh? Na Tinubu spoil Nigeria. Na Buhari spoil Nigeria. Buhari, APC and PDP. No be Tinubu. Make una leave that man alone. If una no careful, make una leave that man alone. Make una allow that. Make e do good for us. Eh? Me now, eh? Eh? No, they no be IPOB. IPOB even better pass these people. They be animal. All these obedient people, a lot of them are animal, useless people. Animal. Hey, una no carry first. Una no carry second. Una go carry third. Una want make they come put una for first. Make demon batters una. Awabuwa. Wa wo tun awa gbon. Person go tell una true. Una go dey insult una mama. Una go dey insult una papa. Una go dey insult una enemy. See me wey fight for innocent poor citizen. Una don spoil. There are still good one. Una don spoil everything now. See, an area don red now. As e come red now, wetin you go do? Awabuwa, awa hun dun awa gbon. Wetin Emeka do now? Wetin he do now? I no be Emeka fan, but there are words wey that boy talk. I love am as a son. He say, if the person wey dey listen to him papa, you must love am. I tell una say nobody born out of a woman can change this election result. Who born that judge? Who born that judge? When he go say he wan come and say, Tinubu, say that, who born the judge? Ah, kata kata. Who born the judge? Listen, read my lips. Peter Obi, Peter Obi on the 29th. Na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu go be president. Peter Obi, he go sit down for his house, dey watch TV. Do you hear me? You want die for Peter Obi? Go to Eagle Square. If you want to die, go to Eagle Square. Go and try yourself. If you get power, go to Eagle Square. If you know say you get power, no be all this social media thing. Go to Eagle Square, go try yourself and see wetin Nigerian military go do to yourself. Idiot. Now just come on social media, dey do bra bra bra. E don burst, e don scatter. Shani King, obedient now. Stay away from those useless people. People wey no dey respect their elders. Stay away from them o. People wey no dey respect truth. Stay away from them. Wetin una dey obedient for? Well, are you obedient to Nigeria progress? You are not obedient to Nigeria progress. You are not obedient to Nigeria prosperity. You are not obedient to Nigeria success. You are not obedient to Nigeria improvement. You are not obedient to Nigeria anything. You are just obedient to one man that call himself Peter Obi, who was a cartel. Is Peter Obi not a part of the corrupt people? He no rule Anambra without a local government chairman. Eh? Oh boy, una no let me start o. He ma rule Anambra. He no rule Anambra for without local government chairman, autocratic government, autocratic government of Peter Obi. Abeg, make una take time o. Wa go. I no dey fear anybody o. Una know me o. Una know me o. I no dey fear anybody. Make una no let me start o. If I start, I no dey stop o. Why go swear? These useless obedient people, you just call me, dey insult me for no reason. Eh? Thank God say una go watch the video from the beginning to the end. Una don see una self now. As una no wan respect una self, make una enter house. Wa wa ko la wa wa gbo wa ye, make una go enter house. Na so my son, Wey dey call mock news. Talk one word that day. Una wan take cause kill am. Wetin mock news do una? Na agwabuwa. Wetin Pereira do una? May God punish all of una. Eh? Na only people wey dey take una make money. Wetin Emeka talk? He say make una no listen to bloggers wey dey take una dey make money. He say all those bloggers wey go come, they go tell you say e don burst, e don burst. Na wetin I dey talk since. I don dey tell una since. Na wetin Emeka talk as e dey reveal una secret one by one. Now una come and say everything well. Make una pay am money back o. If he wan draw him money, I go join am draw the money. Make una pay am back. Peter Obi, how much Peter Obi spend for this election? Peter Obi spend 5 million of his money. Foolish people, idiot. Peter Obi spent 5 million of his own money for this election. No. No. Una just come dey insult everybody. Na so una wan take change Nigeria. Na so una wan take change Nigeria. Change, we don't want interest. See, prostitute go come dey advise me. Prostitute, ashawo, where do I advise him? Oh, I won't do one. You never fit advise your this thing wey you dey put here, put it there. Eh? So, may I tell you now, any judge, I know first they never born that judge. This case is dead on arrival. It's over. From tomorrow when I come out, from tomorrow when I come out, na countdown to Tinubu inauguration. Peter Obi case is dead. E no get case. No beginning passport, na be election. Peter Obi no get a dual citizen. Peter Obi no get dual citizen. Abi make I play the video wey they take ask Peter Obi, you have your own citizen. He say he don renounce his citizen in 2025. They don reach 2025. Peter Obi go make blunder. Una go take mouth, dey fix am. Na so e go dey fall fall for one place the other day. Una cover am. E go court, e go dey sleep. Una cover am. But if na Tinubu, una own too much. Na God go punish una. I no dey for this oppression. Count me out. Eh? If these people now, una get social media. Na me start this live video, political social media. Na me, Eranomigho, number one. Number one. Those Daddy Freeze and the rest, they are my children on this social media. If not be that useless terrorist Albert Obaze wey destroy my page. Wetin una know? Idiot people. Every time una just come out, dey say, "You wan die? Go die." You dey craze. Why you no start uprising? Go now. Go. Go. Carry go. Carry you dey go. Carry you dey go. Better, which better Naija? Onitsha, Ochanja Market na be better Naija. Abi? Ochanja Market. Abi? Upper Iweka na be better Naija. When Lekki dey there, Banana Island dey there. Ewu. Meh. Ewu. The craze. Take your social media. Enter your social media. Take your social media. Dey do broadcast for Peter Obi. Leave other people, make them talk their own. Talk your own, make them talk their own. As I wan play this music now. Wait, make I dance more. Make I dance more. Where with the music? Wa go kukere. Where me? Anywhere Jagaban dey, anywhere city boy dey. Oh. My leg carry me dey go. I no dey worry am. My leg carry me dey go. I beat am for election. Anywhere Jagaban dey, carry me dey go. Anywhere city boy dey. My leg carry me dey go. Anywhere Jagaban dey, carry me dey go. Anywhere city boy dey, carry me dey go. Carry me dey go. My leg carry me dey go. Anywhere Jagaban dey, carry me dey go. Anywhere city boy dey, carry me dey go. Carry me dey go. Obi. I say my leg, carry me dey go. Anywhere Jagaban dey, carry me dey go. Anywhere city boy dey, carry me dey go. Idiot people. Una don see now. Before old man, na so una talk during the election. Nothing wey we no do. Obi, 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 I say Satan, Obi number one. Asiwaju number two. Either any one of them, make una no dey fight each other. Make we concentrate against Atiku Abubakar. Una say no. Una say una go shock me. Una go shock me. Election day come. Una go carry number three. No be number two o. No be number two o. Una go come out number three. The same people wey come out number three come dey claim say na dem carry first. Na there I know say Nigeria get big problem. Una wey come out number three, una come dey say make dem pass Atiku Abubakar. Una no see as una dumb. I just dey quiet when una dey talk. Only stupid people, stark illiterate, uneducated or educated illiterates. They are educated with degree, but they are still illiterate because the way they take go school na pamphlet. You no be number two. You no be number one. You be number three. But you say make the court. At first, dem say make dem cancel the election. Make only them and Atiku Abubakar do rerun. Ah, Peter Obi, ah, Obi, ah, Obi, ah, Obi, import and exporter. Go back to the business and do it well. I love you, Peter Obi. Go and do your import and export. Go and do your import and export. Leave Jagaban alone. Leave Emilokan alone. Leave am alone. Na him turn. See am now. Una don create saga. Tomorrow now na Peter Obi saga one. Tomorrow, Peter Obi saga one. Una don create am. As una no want truth, I humble myself. I dey pet una, dey beg una, una come send una demon, make e come dey call me. Make e come dey insult him papa, dey insult him mama. Him eye don clear now, e no fit call again o. Him eye don clear now. He don dey regret o. Say, hey, eh? Eh? Wetin this one dey tell you? Say, hey, pa, you wan go work, you wan go work, please never end this life. Never end this life. No, I no dey go work. I go stay till another 30 minutes. Jerry, Dino Jerry, you know wetin happen? These Peter Obi people, listen, I think say they be human being o. I say, they say Satan, I say Satan agenda. They say, but na Peter Obi. I say, e no matter. At first, I say Tinubu number one, Peter Obi number two. When APC come dey do back, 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 I come replace. I say Peter Obi number one, Tinubu number two, either any one of them. Go and verify. Watch all my video. This one say, Pastor, I dey enjoy you. As e dey sweet you, e go dey pain them. As e dey pain them, omo, e dey sweet you. I beg, make I play music. What more? What more? More I dey share the video. Ah, my leg carry me dey go play. Ah. And I am his landlord. Yes, you are his landlord. I no dey worry am. At all. I just dey wait for the day I beat am for election. And he beat am, bra, bra. He go pay. Say my leg carry me dey go. Anywhere Jagaban dey, carry me dey go. Anywhere city boy dey, carry me dey go. Ewo, my leg carry me dey go. Say my leg carry I no owe una money. I get job. I get job. Who tell you say FBI dey look for Tinubu? Idiot. Idiot. Make I call FBI. Make I call FBI now. Now you dey craze. FBI no dey carry my phone again. FBI, they no dey carry my phone. When I call them. Ah, ah, idiot. What do you know about the FBI? You are an idiot. FBI is the, let me tell you, law enforcement god. You dey hear me? Law enforcement god. When I will call them, they don't know say na me. Sir, this is out of our, sir, this is what you need to do. This is what, that is all they tell me. It don't matter. Shani King, it will say your papa, our father, struggle like Jagaban. May I tell you, na truth I want tell you so. You see, Anna, I say our father, your papa, our papa, struggle like Jagaban and Igbinedion. You for no dey suffer like this for abroad o. We for no dey suffer like this for abroad o. Una no see Seyi Tinubu. You no see mansion wey e get for UK. How many million? How many years you go take work that money if you dey work for, dey do surety? So make una no dey envy am. Tinubu try for e family. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu try for e family. Make una no dey jealous am. Obedient, they are disobedient. Obedient, Peter Obi obedient, they are disobedient to our country. They are disobedient to our prosperity. They are disobedient to Nigerian development. They are disobedient to the progress of Nigeria. As they want to change Muhammad Buhari that destroyed Nigeria to city boy Tinubu that will come and change Nigeria to prosperous country. Disobedient Peter Obi, dem say dem no want. So they are the nation enemy. They are Nigeria enemy. They are Nigeria enemy. That is the fact. Anybody wey support una, wey tell una say enough is enough, una go turn against am. Eh? I tell dem say na Tinubu go win. Imagine. Una no believe me. My prayer was make Atiku Abubakar no win. I no care. Provided no be Atiku Abubakar. Thank God. Peter Obi come dey sleep for election day. The same way wey Peter Obi go sleep for court. Eh? The same way wey Peter Obi go sleep for court. Now una come dey insult una papa, dey insult una mama. You no get Facebook? Use your Facebook take promote Peter Obi. Use your Facebook take promote this terrorist group, disobedient group. Very soon they will label them terrorist group. See these people. Una go just dey insult old man, insult am, insult am. Tinubu never do, e never do senator one day. E no chop una money. Even though e eat money, na Lagos money. No be your papa money. No be Anambra money. No be Edo money. Dem say Edo no be Lagos. Wetin come concern Edo people with Lagos money? Wetin come concern? Eh? Concern Lagos money with. So when election time come for 2020, dem say Edo no be Lagos. But when Lagos money come, Edo come be Lagos. Man, all these Togberians, may God punish una. All those fraudsters, Togberians, dem be fraudsters. 90% of them are fraudsters. Na dem hijack Obidient, the supposed Obidient movement. Oshiomhole haters. Oshiomhole haters, na dem be. Oshiomhole haters. Dem dey fear say if Comrade Adamali Oshiomhole, if Tinubu enter there now, Comrade Adamali Oshiomhole come get power. Then e go dey give them woto woto. Dem dey fear. That way dem dey do all this one o. If una talk true, why are you afraid? Eh? People wey me I don insult tire. I no dey fear because at that time na truth I talk. Na now wey I come dey even dey hold back a little bit. Eh? See all these monkey people. Idiot. Now una come dey criticize somebody. Na una get problem. The comedian dey use una. Eh? See am. Foolish man. Your papa Edward Mugu, Ewu. You no get Facebook? Why you no on Facebook and begin to shout Obidient? Where were Facebook where? Eh? If to say na normal video I do like this, dem no go comment, dem go sit down there. You know, see as I dey give them now, dem dey comment. The more curse you curse now, na so dem go dey pay me put. Idiot, ewu. I dey take your comment, dey make money. Even though na 1 cent, idiot. No wonder when Asiwaju Bola Ahmed tell them say they will labor, they will labor until they waiting. Eh? Who be Obidient wey dey come for you? Go and sit down. You are an idiot. Eric Keith. Who be, man? Go and sit down. Obidient come for you. Cultist. Terrorist. Awaboa. You are idiot. Uwe wazua. If Obidient come for you, who be Obidient wey wan come for you? Where Obidient dey when I dey protest? Eh? Where Obidient dey when I dey help una? Useless people. Where dem dey? Una dey share my video? No. Una dey help me? No. What do I have to lose? Nothing. Awabuwa. God punish una. You people are disobedient children. Idiot people. Awabuwa. Oh, no, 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 go change your plan. Your time have expired. Block user. See, Anna, you are gone. See, Anna, terrorist Abatoba say they take proxy account. I don block you now. It's over. Come with another proxy account. I will block you again. Awaboa. Undun awagbon ugbe o. Gbo ha gbo, gbo ha gbo abat. Awaboa. There is no court case o. They say election was not free and fair. Okay, they go court. But now wait o, when they reach court, they come ask them, say, provide your evidence. They go, they bring, they say, dual citizen for Guinea. Awo, Buhari no be dual citizen. Buhari no be Niger Republic. The Buhari wey build railway line, wey build a railway line to Niger, Niamey, Niamey. Buhari no get Niger passport. Idiot people, foolish people. Ewu. Tinubu better pass Buhari 1 million percent. That is the fact. I can live with Tinubu and sleep good. Useless people. Now, when Fulani herdsmen no go dey parade our land, una no like am. Make God batters una. Wetin this one dey write? Who be this one? Ejeri we gbo we yegbe umemwa uzuo. Uzuo. Una ye ni ra ya create page. Awaboa. Ni hu ni bani we. We respect boy. Then Jessica, Jessica no suffer. Jessica no suffer. Jessica na PDP before, but he come dey support APC. Jessica na PDP. They support APC. Jessica is my daughter. Very good. Very good. I like her. Make them chop. Make them chop. Oh, Michael Tash. Eme o, eme, wenegbo. Wenegbo. No mind these people. No, you say make you respect them. May I tell you now, na wetin they train me for be this o. Na wetin they train me put. Criminals, eh? If you give them a wiggle room, they will want take all. I remember my instructor taught us this in school. You don't do them favor. If you try it one time, you are finished. Those that are detention officers here, they know what I'm talking about. You see, this Obidient people, Peter Obi Obidient, they behave like criminals. They behave like thief. If they cannot get the money, they want to use by force, enter your bank and get it. Ewu. Una think say, wait, if una make me mad, eh? If una make me angry, eh? I go just carry my speaker, carry my phone, carry my iPad, go the any the Tinubu just start administration today. Any infrastructure wey he do, I will dey publish am to the whole world. As una no want make Nigeria better. Who no want make Nigeria better? Idiot people. I give them many chance. I give them many chance. Today I come out. I come out today. I say, let me come and talk to them. Let me come and now one boy just come up. Eh? Fulani herdsmen go kidnap your papa. Wagbeu. Wagbeu. Na that one I want. Na that one Obidient be want. Wagbeu. Eh? King, Wagbeu, King Mansion. Are you not a kidnapper? Ewu. You are a kidnapper. Are you not a kidnapper? Ewu. As old as I am, you no see me, I dey here, dey train my children. Your papa, he no fit carry visa one day. He no fit comot for Nigeria. He dey suffer there. I comot, I struggle, come give my children better life. Why don't you think about your life? Wetin my papa no fit do, I do am for my children. I'm proud of myself. As I dey here now, dey do social media. My children, dem dey excel. Your papa, you dey send am money. Why send it? Why dey go get, why go get am? Obogbe. Obogbe ra, obogbe you. See me, I dey struggle. I dey give my children good life. Wetin my papa no fit do. Na me take my money come America. No be family carry me come. I will pay you all. Say when you want carry your speaker, call leave. I dey wait. Make dem do inaugurate. They never send me money. Jerry send me money. Na money dey hold me here. Na money. I no dey get money. Na money dey hold me here. Money. Send me money. If you send me money, I go dey list tomorrow. The day when I go carry speaker enter list, when I go, hey, the thing go sweet oh. E go sweet oh. E go sweet oh. Hey, hey. E go sweet oh. The day I go carry my speaker enter list, na that day dem go know say Eranomigho, Eranomigho no be person to mess with. Abba. Ah. Ah. Eranomigho no be person wey dey mess with o. You never know. Don't worry. Na money. Na money. So if to say Southeast people was the, go and sit down there. Go and sit down. Go and sit down. You no see Lagos? You no see Lagos? You no see Lagos? You no see Lagos? You want go London, you go go Lagos. You want go America, you go go Lagos, go board. You want go Cotonou, you go go Lagos. Anywhere you want go, you go go Lagos. You dey craze. Why you no go Katsina State? Ewu people. Ewu. Make una share this video. Share am, make all Obidient see am. Shame go let una share am. Make dem see the way I take disgrace una today. Tomorrow, I no dey work tomorrow. Tomorrow, eh? Tomorrow, eh? Una go hear am hot. Una go get ready. Come social media tomorrow. 'Cause una own too much. I want to go and relax and go to work. I talk to my son, Shani King. Make e no dey follow una again. E no hear. Na him know. So say you cannot speak good English. My friend, go and sit down, motherfucker. Freddy Kodige, who you dey talk to, me? You are an idiot. Can you write a good English? Can your father speak like me? Motherfucker. How better you are. You son of a. You hear say I read English for school. You are an idiot. You see? You are a fool. That just said it all. You cannot speak English. What English you want me to speak? Huh? Can you speak? Frederick, Frederick. Useless Frederick. Animal, idiot. So let's put you on a, go and create a new account, idiot. Stupid boy. Now what? Go and create a new account. Idiot people. Upon all the suffer wey that boy suffer for una, una just take una hand destroy am. If Obidient people fit insult Emeka, eh? Hey, na there I know say dem be real ungrateful people. Na there I know say dem be ungrateful people. If una fit open una mouth, insult Emeka, Emeka wey suffer for una. But people no dey talk true. Me, I will talk true. And I will say because say the boy suffer for una. I remember the day when I support Peter Obi. That boy dey do video, dey happy. I get the video here. Person send am to me. I will look for that video. But today, una dey insult am. Of course, I know say, Shani King, this is where you are getting it wrong. You are smart before. You are very smart. Shani King, I give you bet. You no bet o. I say bet with me $1,000. You no bet. You no bet. If you really be Obidient, you trust Peter Obi, why you no bet? Why you no bet, Shani King? Eh? Why you no bet? Who can bet $1,000 here among almost 400 people, abi three something watching here? Come bet. Come and put $1,000. Come bet. I want to quickly speak to you, Jerry. Jerry, I see that you don't respect your mother. You are those kind of children that will go and be sleeping with your mother. Children wey dey look im mama nyash, na useless child. Today, you are hereby banned from this platform. I don't want to see your name again because I see that you don't have respect for your mother. I feel for your mother. Maybe you don sleep with your mother before. You hear? That is why you have mouth to insult everybody. Yeah? How about that now? Now you are gone. You see? No, I no dey for Obi go win for court. That one no concern me. That one no concern me. I bet una say on the 29th, dem no go swear Tinubu in. Na my bet put. Nobody go stop am. Peter Obi wey go dey greet Oyedepo. Yes, daddy, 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 thank you, daddy, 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 na Katsina, daddy, na Katsina. I go play the audio tomorrow. Daddy, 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 make you. This is a war, daddy. It's a war, daddy. All this Fulani herdsmen, Oyedepo. Oh, Abba. Yes, daddy, daddy, thank you, daddy, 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 daddy. Dem say na doctor video. Na so terrorist Albert Obazee audio come out. Dem say na doctor, until I come get thousands. As I come get hundreds. That these people, dem be fool. He say Asari Dokubo is waiting for Obidiot. Now, okay, na Obidiot una dey call dem. Obidiot people. God bless you. Obidiot people. Una don hear am? Obidiot people. You see, huh? Obidiot people. Ah, Kobeta Olagmesha. He say Asari Dokubo dey wait for Obidiot people. Can you imagine? Dem no dey let Tinubu rest. I hate that. Dem no dey let am rest. You fight against person, the person beat you. Fine. Go and re-strategize. Obidiot people no dey do that one. Dem no dey do that one. Dem want destroy Nigeria. Eh? Can you imagine? Obidiot people. Huh? Can you imagine? Huh? Now that one go dey call Oyedepo. Peter Obi. He go dey call Oyedepo. Now I say, eh? Eh? Go dey call Oyedepo. For what? Daddy, daddy, thank you, daddy, daddy, thank you, thank you, daddy, daddy, thank you, thank you, Abba. Na that one go face army general. Where army general go tell am say, sir, we are here to inform you that the Sambisa forest is under siege. He go say, yeah, you, Sambisa forest is under siege. Na so we dey do am for Onitsha. Onitsha, una this kind time now, na Odikwaristic. Odikwaristic. Na dem start to dey insult me. Na dem start to dey insult me today. Watch the video from the beginning to the end. Go see as Obidiot begin insult me today. Yes, daddy, daddy, daddy. Yes, daddy. Help me tell Kwara people to vote for me, daddy. You are blessed, Lord. You are blessed. Yes, daddy. Yes, daddy. Daddy. Oyedepo wey dey say, all these Fulani herdsmen, die and pray before you. Abracada. Oyedepo wey run him mouth. He run him mouth for good 7 years. Oyedepo run him mouth. He go scatter Fulani. He go kill Fulani. He go do this. Time dey when time come when Oyedepo go take put his mouth where his money is. Oyedepo chicken out. Oyedepo chicken out. Peter Obi go dey call am. Yes, daddy. Yes, daddy. Daddy, daddy, daddy. Yes, daddy. Help me tell Kwara people to vote me. It's religious war. Ozuo, Akpa. Wetin be religious war? 2017. I go use dem make follower 2017 by the power of Almighty God. Because I don see say people use dem well well, take build their platform. They use them. They use them. They use them and dump them. Yes, daddy, idiot. Una no get sense. You people supposed to follow the tiger and the lion command, the Akataka one of the universe. Enagbe of Orion land. A man talk and do. Now una supposed to dey follow. But I'm gonna follow. Yes, daddy. Yes, daddy. Daddy. Kwara. Yes, daddy. Make you tell them for Kwara, Kwara, where? You don't know the name wey they call am Kwara. Kwara. Go check the meaning of Kwara for Benin language. Can you imagine? Anywhere that, where come carry una go now? Idiot people. I dey talk since, dey wait for them, dey respect them, they no wan hear. Shani King, my son. Shani King, my son. Nobody dey fear chicken. Yeah, nobody dey fear. Person wey dey call Oyedepo daddy, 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 daddy. Shani King, if you hear say me, I will go dey call daddy, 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 daddy. For what? For what? For what? Na him born me. Peter Obi never call God daddy the way they call Oyedepo daddy. I go play the audio tomorrow. Bola, get ready tomorrow. Shani King, I love you. You see my son. You know I love you. I love you. It's just that I don't know how to take use spanner, take loose your head. Loose am, make I put. Na Asiwaju, nobody go fit change am. I don't care whether na which chair you want to rule Nigeria. It's better, however you want to rule am. E get brain. Seyi dey there, Seyi Tinubu, Tinubu, e dey there, Seyi Tinubu dey there. E dey there, Comrade Adamali Oshiomhole dey there. Oshiomhole dey here, e dey. Seyi Tinubu dey here, e dey. That's all I need to know. I don't care about this Fashola and the rest. I don't care. Because the last work wey Comrade Adamali Oshiomhole did, if no be that Obaseki wey carry come, if no be that Obaseki wey carry come, come shove down to our throat. When we come dey vex with am. Oshiomhole left Edo. He did work. That he did work. If those road, go to Edo today now, you know, no road, nothing. They dey paint, I hear, hello, breaking news. Apostle Ilosa. Una wan hear wetin what Apostle Ilosa dey call Obaseki bishop. Ewo, ewo, yesterday, yesterday, Apostle Ilosa, he say he call Obaseki bishop. Now I ask am, I say, so una don give am another name, bishop? Ah, okay, I Mama issue, go at your tell. I no go comot now. Wait, make I order speaker. Make I call my sister. Yeah, it will I arrest. Make I call my sister. Okay. Mama issue, I need to call her for this one. Ah, ewo, Chineke. Baba Ish, answer the phone. Baba Ish. Hello. Finish it there. If I finish it, you know, I say make I see the air. Okay. He say, well, ma, they say na Obaseki na bishop they call the collabo. Evil. Ask your bishop. Yesterday, Apostle Yunus, I dey call Obaseki, he say bishop, governor, bishop. No, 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 no. Ọmọ dan, organic. So, Obaseki, Godwin Akpayokporo, ẹ kú àbí èmi, ẹ kú wà lè lẹ́lẹ́, gbẹ̀rọ̀ pa ni a fi hàn gbẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Kí ni àwa sponsor ẹ? Ẹ o, ẹ o, ẹ dùn ni, you know say you, you know say you, Albert Nuhu da. Ọma, no ya mase, no ya. Ije me, wo ya me ti we wo na. La wo wo, la o. Mama Ish. Mama Ish, Mama Ish, Mama Ish, Mama Ish. Mama Ish. Mama Ish. Mama Ish. Make I ask you. Yeah. Ah? Ìyá la ọba wo ya, I love you, I love you. Ọba bàbá, I love you, I love you. Ìyá ẹ. Lawo mama Ish. Wo mi ya ve mi te ve ni ta. Ila wo. Obi edo no, obi edo no. Obi edo no. Ata mo wo obi obono. Ota mo wo obi obono. Ẹ o, I do it. That is against the law. That is against the law. That is against the law. Okay, Mama Ish. Mama Ish. What's your name? Obaseki, Bishop? Why? Where no, you know, sir. No, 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 Oba. No. Igbo Bishop. He said, Bishop. Wait. He said this woman not like you. If he put you for trouble, who ever me the problem no more ye. Ozuo, how you take no say he not like me? But look, we me man you work me, even work me ne, which trouble? I just dey pity you know, sir, because na my, I look am as a good son. I just dey pity. No be everything wey they do I dey like, but that one, everybody have their own right to do whatever they want. Obaseki no dey pay am for the work wey they do for Obaseki. You know, He dey pay am. Pay enough. He go man say no pay. I pay when you gonna move. Close to 3 million or yari, you know. It's better. Omasa, a terrorist, you know, it's 100% better than them. So that is it. 70 years old man, Anthony, you are a mumu man, idiot. Mama Ish, I love you, Gedegbe, Ikpa o, Ikpa, Itiwele, Ikpa. I'm going to work, guys. I love you all. Share this video. Ah, Obidient, they don silent now. Now, when I comot online now, they come dey leave comment here. Una watch. Una watch. But remember, any comment wey you leave, na three, na one quarter of a cent. If na 100 comment, maybe they will still, it will be 1 cent. Bye, guys. I gotta go. Make I go work tomorrow. I will dey online. All true.